2016 ass e Joer, dat mer net esou séier wäerte vergiessen. E Joer, wou mer um politeschen Déifpunkt ukomm sinn, net just an Europa, mee och an anere Länner, an aner Kontinenten. Et ass déi éischte Kéier, datt e Membersland decidéiert huet, d'Unioun ze verloossen. Et ass och dat Jor, wou déi transatlantesch Partnerschaft mat Amerika ugefaangen huet, ënner Drock ze geroden. An nach vill méi schlëmm, et ass och dat Joer, wou de Konflikt a Syrien sech ëmmer méi verschlëmmert huet, mat de Grujelegkeete vun Aleppo als trauregen Héichpunkt. Déi international Communautéit steet awer wéi gelähmt do, onkapabel fir anzegräifen an ze hëllefen. En Annus horribilis also, e schrecklecht Jor, e Jor vun Terrorismus, e Jor vu Populismus. Ech sinn traureg a rosen. Mee depriméiert ze sinn an opzeginn ass sécherlech net d'Léisung. An d'Joer 2017 kann dach nëmme besser ginn, et muss besser ginn an doropper sollte mer eis konzentréieren, well no der Däischtert sollte mer erëm an d'Lut kënne gesinn. A fir dat ze erméiglechen, huet d'Kommissioun vun de konstitutionelle Froen am Europaparlament e Modell ausgeschafft, wéi d'Europäesch Unioun vun der Zukunft soll ausgesinn. En Europa mat bessere Strukturen, déi et erméigleche konkret Resultater fir seng Bierger ze liwweren. D'Deputéierten aus der Kommissioun hunn zwee Aspecter ënnersicht, Wat fir eng Verbesserunge si mam Kader vun den aktuellen Traitéë méiglech a wéi eng Méiglechkeete solle mer an engem zukünftegen Traité virgesinn? Déi Debatte waren nawell heiansdo hefteg, mee um Enn sinn d'Deputéierten awer zu konkrete Propositioune komm. Verschiddener ginn et scho méi laang, Verschiddener hunn ech selwer schonn op den Dësch geluecht, mee et sinn awer och neier derbäi, als Reaktioun an als Äntwert op d'Erausfuerderung, därend mir am Ament ausgesat sinn. Esou gëtt zum Beispill d'Nominatioun vun engem europäesche Finanzminister an engem europäeschen Aussenminister gefrot, déi Europa mat enger eenzeger Stëmm an enger gemeinsamer Politik no bausse géife vertrieden. Dann awer och d'Transformatioun vum Conseil vun de Ministeren an eng richteg zweet Chamber, e Genre Senat also. Domatter géif et méi einfach a méi rapid zu politeschen Décisioune kommen. Déi Décisioune sollen dann och fir all Länner gëllen. Kuerz gesot soll et manner Extrawurschten an Europa ginn. Et soll och europäesch Lëschte fir d'Wahlen, dat ass eng Idee, déi mer scho laang haten an déi net esou einfach wäert sinn. An natierlech kann een all déi doe Saachen net vun haut op muer ëmsetzen, mee mer hunn awer op d'mannst emol eng kloer a realistesch Wonschlëscht fir Chrëschtdag opgestallt an déi Kaddoen do sinn och nach bezuelbar. Well kuckt emol, et ass grad an Zäite vu Kris wichteg, sech net nëmmen op de Krisemanagement ze konzentréieren, mee och no vir ze kucken. Mir brauche konkret Projete fir d'Weiderentwécklung vun der Europäescher Unioun. Mir brauchen eng Perspektiv, wéi et soll a ka besser gemat ginn. An an deem Sënn wënschen ech Iech allegueren schéi Chrëschtzäit. E gudde Rutsch an datt Är perséinlech an eis gemeinsam Wënsch 2017 sollte Wierklechkeet ginn.